wabwino wa lero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Reserve Bank yalangiza kampani monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kutumiza ndalama zakunja kuno kumudzi. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe kamba koichotsa mwachipongwe pamwambo opereka mphoto kwa opambana chikho cha NBS Charity Shield pa bwalo la Bingu. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Boma layamikira dziko la Zimbabwe kamba kathandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Nduna ya zamalamulo a Charles Muhango anena izi pa chikondwerero chokumbukira kuti dziko la Zimbabwe lakwanitsa zaka 46 likudzilamulira lokha. Zambiri mulipoti la Austin Fukula lomwe akuwerenga Patrick Dambula. Muhango anapereka chitsanzo cha thandizo la chakudya lomwe mzika za mdziko la Zimbabwe zomwe zili mdziko muno zapereka kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira chaka chino. Iwo ayamikiranso thandizo la chakudya chomwe Zimbabwe inapereka mtsogoleri wa dziko lino atalengeza kuti anthu ambiri akhala pa vuto la njala. Izitu Muhango anati ndi umboni kuti Zimbabwe ndi Malawi ndi pachibale chenicheni. Tonse tili independent, tikukhaliraso limodzi, pali zambiri zimene tikugwirizana, cultural background, chikhalidwe chathu ndi chimodzimodzi. Anzathu aku Zimbabwe ndi aku Malawi munaona apapa, anzathu amakonda so kuvina ingoma imene ili ya ngoni ku Zimbabwe so amavina zimenezo. Zambiri tikupanga share tili limodzi zambiri, so ubale wa Zimbabwe ndi Malawi uli bwino kwambiri. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Saongweme anati kuyambira nthawi ya atsamunda ubale wa maiko awiriwa wakhala ukukula kwambiri, ndipo limodzi akhala akulimbikitsa ntchito monga za malonda, zaulimi, zokopa alendo komanso zachikhalidwe. Akazembe amaiko ena amene ali mdziko muno ndi akuluakulu enanso aboma komanso nzika za dziko la Zimbabwe zomwe zikukhala mdziko muno anali nawo pa chikondwererochi. Mwezi wa Juni chaka chino maiko a Malawi ndi Zimbabwe akuyembekezeka kuunika migwirizano ina yomwe anasayinirana mbuyomu m'magawo monga amaphunziro, zaulimi ndi zina zotero kuti aunikire momwe zinthu zakhala zikuyendera. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati anthu ambiri mdziko muno akupitirirabe kufunika thandizo kamba kamadzi osefukira komanso kusowa kwa chakudya. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu aku nthambi ya Dodma, Mebo Mbendera, ati mabanja ambiri akusowa pokhala komanso katundu wawo kuphatikiza chakudya zitawonongeka ndi madzi osefukira komanso ng'amba. Ambendera atinso nthambiyi ikukonza zosamutsa anthu m'madera omwe amakhudzidwa ndi madzi osefukira nthawi zambiri kupita ku mtunda, ndipo apempha maiko komanso mabungwe akufuna kwabwino kuti alimbikitse ntchito yothandiza anthuwa. Mtolankhani wathu George Banda akulankhula ndi mayi Mbendera. Chithandizo chikufunika komano ngati Dodma mukuziwa kale nthawi imene timapereka chithandizo choti anthu akusokera chakudya tinalinso ndi ngati kuperewedwa, ndipo tinapanga reach out kuti mabungwe ena atithandizire. So apaso tikakupempha kwa mabungwe kuti atithandizire ngati momwe akupangira WFP amene timagwira nawo ntchito kuti patokha ngati boma sitingakwanitse. Mungakundi umbanjira chithandizo. Tikupempha kwa mabungwe osiyanasiyana kuti apereke chithandizo monga chakudya komanso ataya ziweto, mbewu, so zinthu ngati zimene zozo ndizofunikira panopa kuti abwererenso moyo wawo wakale. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yati pali malingaliro obweretsa kampani zokonza katundu ochokera kuzinyalala pofuna kukonza mzindawu kukhala waukhondo. A Osman ayankhula izi pomwe amalandira thandizo la katundu olimbikitsa ukhondo kuchokera ku bungwe la Amalawi omwe amakhala mdziko la United Kingdom la Precious James. Ine ndinonyadira kwambiri ndakundipasa mangolomera ande ndikuthokoza chifukwa ndikuona kuti ku Malawi kuno kuli anthu udi abayembekizira kuti mwina
asogoleri awo azigwira ntchito yabwino. Chifukwa zonse zikubwera chifukwa kuti mwina ine ndi azinzanga makasala azinzanga Blantyre City Council kuno tugwira ntchito yotamandika. Ndife tipitiriza ndiponso anthu a Malawi muno kapena Blantyre ayembekezere kuti aona zinthu zambiri zikusintha. Anthu amadandalapo za misewu, mwaona misewu tamba kumata komanso pakali pano siku ndi siku amwaona ati Nyamata ali misewu akusetsa ndi zomwe tikufuna. Pang'ono ndi pang'ono mmene akubwerera anthu tipasa ma donation ifenso wa Blantyre City Council zinthu zomwe tili nazo tikazigwirisira ntchito tiziwa kuti msogolomo mmene akufunira President Dr. Arthur Mutharika komanso Minister wa Local Government Ben Phiri ifenso tiyesesa kuti zinthu zichitika ndikumbola Malawi aliyense ndikumbola usogoleri kuti tisamale zinyalala andi pamwe tikuziwa kuti kuli makampani zonso omwe akubwera omwe akufuna azizipanga zinyalala zija sakale zongotaya ya aziziona ngati ndalama pompano tipanga introduce makampani zomwe akubwera omwe akufuna kuti Malawi wina aliyense akatola zinyalala zija asamasunge kuti wasunga zinyalala azikhala kuti wasunga kantonyo. Mmawa wake oyimirira bungweli a Charles Lehman Kachitsa ati apereka thandizoli poona ntchito yabwino yomwe mfumu ya mzindawu ikugwira polimbikitsa ukhondo mwa zina. Ndikofunikira kwambiri chifukwa kuti amati kwanu ndi kwanu. Tsiku lina ifeyo tizabwerera ndetikuyenera kusapota ntchito imene Amalawi ena akugwira mwachitsanzo ntchito yaikulu imene ameya akugwira tikuyenera kuisapota chifukwa choti amati pamene ukuganiza kuti ndi pamudzi pawo sumayipitsira iye umayenera kusamalirapo ndipo ameya asonyeza kuti ali ndi vision yaikulu kwambiri. Anthu amene ali kunja akuyenera kusapota vision imeneyi kuti Blantyre ioneke mmene inalili kale. Tufuna kuti aliyense azikhala mwautendere, aliyense azikhala malo okuti akutakasuka bwinobwino mzinda uno wa Blantyre. Katswiri yemwe anazama pa nkhani ya kasamalidwe ka zinthu kuphatikizapo zachilengedwe Kisunge Godfrey Kabwere wapempha kampani komanso mabungwe kuti akamalongosola ndondomeko ya zimene kampani zawo zachitira kumbali ya chuma azilongosolanso zomwe achita pothandiza kuteteza zachilengedwe. Akabwere amalankhula izi kumangochi pakutha pa maphunziro a masiku asanu okhudza kalembedwe ka ndondomeko za momwe kampani zachitira pakutha pa chaka. Devuma ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi Akabwere kufotokoza mmene makampani achitira pothandiza kuchepetsa kuonongeka kwa chilengedwe mu malipoti awo apachaka otsatira ndondomeko yogwirizana ndi mayiko akunja kumathandiza kuti makampani akunja azidziwa mmene dziko lino lilili komanso ndondomeko zomwe akuyenera kutsatira kuti makampaniwo adzakhale aphindu ku dziko lino. Akabwere ati ndizokhumudwitsa kuti mbuyomu makampani a dziko lino akhala akulemba malipotiwa pogwiritsa ntchito anthu omwe samamvetsetsa mokwanira ndondomeko zomwe akuyenera kutsatira ndipo n'chifukwa chake kampani yawo ya strategy inakonza maphunzirowa. Makampani kama department aboma maunjuna aboma kandi ma NGO wa amatha kuona ripoti jankuna kuti tikuyenera kupanga ndondomeko izi kuti pange self-hadi zachilengedwe kaya mwina ma employees athu tikampe choncho mwachidule. So ndiyofunika ngati meneli ngati imeneyi training ngati yathuye kufunika kwambiri kwa makampanies ndikuonera kuti akamatusa malipoti azachuma kuti atapanga before kuti apanga ndalama zakuti pachaka chakuti ripoti zituka chifukwa chonena kuti anthu amene amabwera mu dziko muno kuzapanga invest amafuna ripoti imene aone kunena kuti kodi ndalama zathuziri topanga invest mu chinthu chonena kuti sikuononga zachilengedwe. Ena mwa anthu omwe achita nawo maphunzirowa kuyimira kampani zawo Miriam Kamanga aku Standard Bank komanso Akizito Kumwenda aku kampani ya Aries Properties ati maphunzirowa afika mu nthawi yake chifukwa zawathandiza kuzindikira ndondomeko zoyenera kutsatira akamagwira ntchito zawo. Sustainability anthu amayiona kwambiri ngati nkhani ya zachilengedwe zokha koma pali zinthu zambiri zimene taphunzira ku training imene za sustainability zokhuzanso madera ngati za maufulu kuti ngati ma organization akuoneranso kuonetsetsa onena kuti maufulu anthu sakuphwanyidwa mosiyanasiyana munjira zosiyanasiyana. Tinalemba ndithu ripoti yoyambirira
komano amanena kuti ripoti ikhale mugwirizana ndi GRI koma GRI yo timakhala ngati timangomuona mwa theory pamene kunoko taphunzirano zambiri komanso tadziwa zambiri zimene zitathandiza kuti zinthu zimene tapanga ziti zimvesese komanso tikamakapanga zikhaleno zolondola moposa mmene zinalili m'mbuyomo. Kumaphunzirowa kunafika anthu ochokera ku makampani osiyanasiyana azamalamulo komanso mabanki monga Standard Bank, Presken, Irovo, Edis Properties, Nico mwaena. Dave Uma, MBC Mangochi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Reserve Bank yalangiza kampani monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kutumiza ndalama za kunja kuno kumudzi. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe kamba koichotsa mwachipongwe pamwambo opereka mphoto kwa opambana chikho cha NBS Charity Shield pabwalo la Bingu. Programu yatsopano ya luso ndi chitukuko. Kalondolondo wa ntchito za bungwe la TVETA zomwe akupindula Amalawi ndi bungweli. Nkhani za ma technical college, kukamba za mabasale, kupereka zipangizo zophunzira ndi zina, kupereka upangiro wakagwiridwa ntchito ku makampani komanso mafakitale. Zonsezi pa MBC TV1 lachitatu lililonse kuyambira nthawi ya 5 koloko kumadzulo, ndipo programu iyi idzibwerezedwa lachisanu nthawi ya 2:30 masana. MBC TV2 on the go lolemba lililonse nthawi ya 12 koloko masana, lachinayi lililonse nthawi ya 9 koloko mmawa. Osaphonyana ndi programu ya luso ndi chitukuko. Takulandiranso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. A Reserve Bank alangiza kampani zosiyanasiyana zomwe zimagwira ntchito zachuma kuphatikiza za insurance kuti aziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kuti azitumiza ndalama zakunja kuno kumudzi. Wachiwiri kwa governor wa Reserve Bank Akisu Simwaka anena izi ku Lilongwe pamene Vanguard Life Assurance amakhazikitsa ndondomeko yothandiza Amalawi kusunga ndalama mkudzamanga nyumba mzaka zochepa. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Manga yako ndi ndondomeko imene akhazikitsa Vanguard Life Assurance yothandiza kuti anthu mdziko muno ngakhalenso Amalawi amene akukhala maiko akunja azikasungitsako ndalama pang'ono-pang'ono kuti adzamangire nyumba patsogolo. Pokhazikitsa ndondomekoyo, wachiwiri kwa mkulu wa Reserve Bank of Malawi Akisu Simwaka wati imeneyi ndi njira yofunikira kwambiri yothandiza kuti Amalawi athe kupeza mwayi okhala ndi nyumba mosavuta atasungitsa ndalama mzaka zochepa zokha. Akisu Simwaka atinso imeneyi ndi njira yothandiza kuti kwa Amalawi amene ali kunja kwa dziko lino adzitumiza ndalama zakunja kapena kuti forex kuno ku Malawi yomwe ikufunikira kwambiri pa ntchito zosiyanasiyana. Panopa akuti manga yako akutanza kuti tiyambe ngata Malawi kumasunga ndalama, kumagura maplot, kumamanga manyumba kuti ife ngata Malawi nafeso tikhale kuti mioyo yathu itukuke notone ngati ya ifeyo ngata Malawi komanso even ana athu abwera kubera kusogolo. Ndi nkhani imene Vanguard akupanga
ndi initiative yabwino kwambiri, ndi initiative yoti even pano panzathu amene ali kunja kwa dziko la Malawi ndalama zimenezo zibwere kunoko, ali ndi mwayi womanga manyumba, ali ndi mwayi wogula maplot. Ndalama zikabweranso ife Amalawi tipindulaso chifukwa ibwera foreign exchange, ndalama zakunja tikhala nazo. Pothirirapo ndemanga, mkulu wa kampani ya Vanguard Life Assurance Lilian Moyo ati kampani yawo yabweretsa ndondomeko yatsopanoyi itazindikira kuti Amalawi ambiri amavutika kuti amange nyumba kamodzi. Isopano ndondomeko imene takhazikitsa ya manga yako ndi ndondomeko ya insurance imene anthu amataka kula insurance monga mwachizolowezi ikapanga machuwa polisi anthu matenga kashi, koma imene ndi njira ya makono yokuti polisi ikamapanga machuwa akupatsidwa plot kuti ayambe kumanga nyumba, olo mkati mwa ndime akhoza kutenga plot yawo ngati apereka komokwanira ndi kuyamba kumanga, polisi ikamapanga machuwa angomalizitsa. Izithandiza Amalawi ambiri kuti akhale ndi kuthekera kumanga nyumba chifukwa kuti upeze ndalama zimavuta pakamodzi kuti munthu uthe kumanga nyumba yosapumira pa retirement. Ifeyo pachizungu timati primary target amene tikufunitsitsa kuti athandize ndi Amalawi amene ali kunja. Padakali pano Lilian Moyo atsimikizira Amalawi kuti ndalama zawo zizikhala zotetezeka kamba kuti kampani yawo imagwiritsa ntchito malamulo a Reserve Bank of Malawi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Kampani ya Nico Group kudzera ku Nico Pension yatsindika kudzipereka kwake pothandiza boma kukweza miyoyo ya Amalawi pachuma maka pothandiza anthu kukhala ndi khalidwe losunga ndalama. Izi ayankhula pa msika walikuni ku Lilongwe komwe nthambi ya Nico Pension imaphunzitsa anthu kufunika kosunga ndalama mu ndondomeko ya pension yanga. Tili ndi ripoti ili la Mphatso Mataya lomwe akuwerenga Patrick Dambula. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ku Nico Group Alimbani Nyirenda anati dongosolo la pension yanga lizilola anthu ochita malonda komanso ogwira ntchito zosakhazikika kukhala ndi mwayi osunga ndalama ndi kudzalandira ndalama zawo pakatha zaka 10 monga aliyense amalandirira pensioni. Iwo anatinso osunga ndalama ku dongosololi adzakhala ndi mwayi olandira ndalama mwezi ndi mwezi ngati atasunga ndalama kopitirira zaka 10. Pension yanga iyi ndi dongosolo la nyowani ndipo product ya nyowani imene tapanga ku Nico Pension ya makono imene ikulola Malawi wina aliyense kaya ali pa ntchito kaya sali pa ntchito kuti akhale ndi pension plan. Monga mukuziwira pension chikhalire yakhala ya anthu amene ali pa ntchito. Pano tinanena kuti yayi taonano ifeyo at Nico Pension kuti tikuyenereka kuti tisegule pension iyi kwa Malawi wina aliyense kuti aliyense ndi ufulu wozisungira ndalama wozikulisira ndalama kuti kusogoloku azakhale ndi mpata wopuma asakudandaula kuti ndalama ilipeza pati atakhala kuti wapanga plan imene iyi ya pension yanga kumapanga contribute ndife aniko penkuzatenga pamawa theka lake ndikukhala mwamtendere ndikumpumaso pa mabusiness ake kapena inde pa ntchito zimene amapanga. Mmodzi mwa ochita malonda pa msika walikuni a Hamilton Mulera anagwirizana nayo njira imeneyi ponena kuti idzawathandiza mtsogolo atasiya kuchita malonda. Iwo anati ndi zosangalatsanso kuona kuti munthu akasunga ndalama ku dongosololi akhoza kudzatenga mtsogolo muno ngati pensioni monga mmene anthu amene ali pa ntchito amachitira. Ndipangisa kuti ndilembese siku la leloli ndi za pension yanga imene ndayimva siku la lelo. Mbuyo umu timangomva kuti anthu ali pa pension magwira ntchito mboma ena ma NGOs ndiye ife anthu a business timangokhala osaziwa kuti kodi dziko likuyenda bwanji. Chifukwa chani ndipangisa kuti ndilembese kuti nanenso ndikhale ndi pension yanga mwina kusogoloko mphamvu zikazachepa zithathe kundithandizako. Kusunga ndalama pawekha olo ku account ndikovuta koma iyo ili ndi ubwino wake woyamba ndikuti ndalama imene wayipeza pa mwezi kakawiri olo katatu umakhoza umakaponyako choncho ndalama yokuti mwina watatha kuiwononga umapezeka wakayiponya ku pension kuzapindula kusogolo. Kampani ya Nico yati yachita izi pofuna kulimbikitsa anthu kuti adzikhala ndi khalidwe losunga ndalama pokonzekera zinthu za mtsogolo. Anthu mdziko muno awapempha kuti agwirane manja pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu aulumali pa nkhani za chitukuko komanso chuma. Mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo cha Mmawa, Pastor Sandy Lubani, ndiye wapereka pempholi pa tchalitchi cha Ndilande SDA pamene mpingowu pa dziko lonse ukukumbukira tsiku loganizira anthu aulumali.
M'busa Lubani anati anthu aulumali ali ndi kuthekera kochita ntchito zomwe zingathandize kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Mtolankhani wathu George Banda analankhula ndi M'busa Lubani. Ndizoonadi anthu amene ali ndi maulumali ali nako kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha mpingo munjira zosiyanasiyana, ali nako kuthekera kuti atha kukaphunzira. Tingotenga machitsanzo student amene akumaliza Bachelor of Education in Social Studies amene oti akabwera sakhala munthu wamba akhala akuphunzitsa ana athu m'masukulu. Pakuteropo ndikuti akupitiriza ndi kulimbikitsa ntchito za chitukuko za dziko. Ena amene ticheze nawo pano Mr. Kaima ali ndi luso la manja limene amachita ngakhale pano khala ndi matenda glaucoma kena kupezeka basi kuti asiya kuona, koma beluso limenelo ali nalobe ndipo amachitabe, ndipo zinthu zimene amapeza kumeneko amabwera kuthandizira kumpingo, amathandiziranso anthu ena kumene amakhala kutsimikiza kuna kuti zoonadi tikuyeneka kulimbikitsa kuthekerako. Chifukwa tikatero ndiye kuti sitiyang'ana kuchosowa nkumasala koma tikalimbikitsa za kuthekera kwawo ndiye kuti tiyanaso zinthu zabwino chumaso cha dziko nkumapita patsogolo. Mmawa wake mlaliki Evans Kaima yemwenso ali ndi ulumali woona anati anthu ambiri aulumali ali ndi luso losiyanasiyana lomwe lingathandize kukweza ntchito za chuma. Mpingo umene uli ndi anthu amene ali ndi ulumali uzindikire kuti anthu amenewo Mulungu anayika mwa iwo chinthu chapadera chimene kunali sangachizindikire pa iwo. Anthu akunja sangachizindikire koma anthuwo amachidziwa. Chifunika choti anthu achituluse poyera. Anthu aulumali luso limene Mulungu apasalo, mphaso imene wapasalo achituluse poyera ndipo chithandizire gulu mpingo kapena dziko. Anthu ambiri aulumali ndi amisiri a ntchito zosiyanasiyana. Anthu aulumali ali ndi kuthekera kobweretsa pamodzi anthu amene sanakhoze kugwirizana ulangizo chumakhala. Anthu amene maluso amene ali mkati mwa anthu aulumali osiyanasiyana. Bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Peter Banda kamba koichotsa mwa chipongwe pamwambo opereka mphoto kwa opambana chikho cha NBS Bank Charity Shield pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe loweruka lapitali. Kupepesaku kwadza nduna ya zamasewero a Alfred Gangata atalamula bungweli kuti lipepese kamba kachitonzochi komanso kuti lifufuze ndi kulanga onse okhudzidwa. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la makhansala la Malawi Local Government Association a Isaac Jomo Osman nawo anachenjeza kuti ngati bungweli silipepesa apeza njira zopempha makhonsolo kuchitapo kanthu. Muchikalata chomwe chatuluka la Mulungu, bungwe la famu lati modzichepetsa likupepesa kotheratu mfumu ya mzinda wa Lilongwe pa zomwe zinachitikazi. Bungweli lavomereza kuti zomwe zinachitikazi zinaphwanya ndondomeko zovomerezeka pa zochitika ngati izi, ndipo lalonjeza kuti liunika zomwe zinachitika ndi kuyika njira zoonetsetsa kuti zisazachitikenso. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma layamikira dziko la Zimbabwe chifukwa cha thandizo lomwe limapereka ku dziko la Malawi pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Reserve Bank yalangiza kampani monga za insurance kuti ziziyambitsa ntchito zomwe zingathandize kukopa Amalawi omwe ali kunja kutumiza ndalama za kunja kuno kumudzi. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lapepesa mfumu ya mzinda wa Lilongwe kamba koichotsa mwa chipongwe pamwambo opereka mphoto kwa opambana chikho cha NBS Charity Shield pa bwalo la Bingu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino.
Mmawa bwino kwanonse ndi nthawi ya zanyengo. Tembekezere nyengo ya mitambo yapatali yotentha komanso mvula madera ochepa kwambiri. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zochoka kumvuma zomwe zikupitiriza kufika m'dziko lathu lino. Kotero kuti mmawa uno tembekezere nyengo yofundirapo madera ambiri a dziko lino pomwe kuMzuzu kufunda madigiri okwana 18, 19 kasungu chimodzimodzinso ku Blantyre. Mmawa omwe uno tembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mvula madera ochepa kwambiri maka amphepere mwa nyanja ya Malawi monga Karonga. Masanawa tembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino komwe ukaronga utentha ndi madigiri okwana 29, 28 Nkatabe 31 Mangochi Lilongwe ndi Blantyre 28 pomwe kwangabu ndi Musanje utentha ndi madigiri okwana 36. Ndipo masana omwewo tembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri a chigawo cha kumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Zikomo kuonera za nyengo, Nkhani ozindikira dziwani za nyengo. This thing mbola musaiponye kuyambira lolemba lino ndi lolemba lililonse 6:30 madzulo. This thing mbola andikuona kuti uyu ndi responsible citizen ati chibwezi icho apitirize. You can't be wise in love at the same time uli muchikondi and ukhala so anzeru sizingatheke. Ngamene afuta kuti pali matenda ambiri amene amabwera kusatira kumva zosatira zosakhala bwino. Koma sikuti ndi chifukwa chakuti iwo aja ubwezi wawo uthere ayi. Wapwetekeka kwambiri. Pa Chingerezi, she's so hurt and she's in shock. This thing mbola only on MBC. Don't miss. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready. Programu yatsopano ya luso ndi chitukuko. Kalondolondo wa ntchito za bungwe la TVETA zomwe akupindula Malawi ndi bungweli. Nkhani za ma technical college kukamba za mabasale kupereka zipangizo zophunzira ndi zina kupereka upangiro wakagwiridwa ntchito ku makampani komanso mafakitale. Zonsezi pa MBC TV1 lachitatu lililonse kuyambira nthawi ya 5 koloko madzulo ndipo programu iyi idzibwerezedwa lachisanu nthawi ya 2:30 masana. MBC TV2 on the go lolemba lililonse nthawi ya 12 koloko masana, lachinayi lililonse nthawi ya 9 koloko mmawa. Osaphonyana ndi programu ya luso ndi chitukuko.